anasisira mpweya zikola tula manyasa ndikuganiza kutanali wankulu matako chifukwa mpaka pa fungo lake la minyama sogolera liyesa manunkana anabwera kei anachoka bondi fungo anabwera Hi, pali nyimbo yatsopano ya Joseph Nkasa imene wang'alula kwambiri andale ndikhulupirira kuti ambiri mwayimvera nyimboyi and ni nyimbo yabwino kwambiri, nyimbo yopasa chikoka kwambiri, but let me explain it. Joseph Nkasa amene amadziwika kwambiri kukhala phungu wa mphawi watulutsa nyimbo yong'alula andale. Iyeyo wapempha Malawi kuti athawire kwa Mulungu. Choncho wapempha Malawi tonse kuti athawire kwa Mulungu popeza ndi mtsogoleri wa chifundo othandiza osakondera. Izitu zikutanthauza kuti utsogoleri omwe uli pano pawo sakugwirizana nawo. Nkasa munthu amene amakonda nyimbo zotonthoza ulira monga kapolo sakwiya komanso nyimbo jamati zabwino zili mtsogolo ndi nyimbo zina zochuluka kwambiri. Anayamba ndi kusambwaza atumiki achinyengo omwe amadya gondolosi, kumwa chiswabi, sekeseke. Izitu zikutanthauza kuti anthu andachigololo. Sitingamususe popeza kuti atumiki ochuluka lero ndikovuta kuwakhulupirira ndi mkazi wamwene. Mu vesi yachiwiri Nkasa akusambwaza boma polekerera makampani. Makampani ndo tanthauza kuna kuti makampani amapanga ziganizo zawo boma kumangoyang'ana kumaziwa kuti kampani iyi kulakwisa komano iwo osapanga zinthu. Just imagine ma raw materials timakalima ku Malawi like mpendadzuwa, ma raw materials ngati mteza komano mafuta ophikira komakhala no chinthu chokwera kwambiri. So Nkasa watenga this time kukhala no chances yokuna kuti afuna no ang'alule kwambiri boma kuti boma limalekerera komanso bomalo silisamala kwambiri za malonjezo lake amene napanga like malonjezo like kuti kugula fertilizer mochipa. Of course tikudziwa kuti tidakumana ndi zinthu ngati corona komano covid inabwera ndikukhazikika malamulo amenaja anabwera pambuyo like lonjezo imeneja linabwera pambuyo pake. So sitinganamizire apapa. So Nkasa akugwirisana ntchito mwayi kung'alula andale polankhula kuti ndi anthu amene amaphwanya malonjezo awo. petereza tiza kutumba posauza kalifusenere na intepini katundu. Mu vesi yachitatu Nkasa munthu amene analonjezedwa galimoto ndi Bakiri Muluzi anauza mopanda mantha osusa boma kulankhula kuti a DPP asaoneke ngati angelo popeza mavuto ambiri amene amalawi kudusamo anayamba ndi a DPP. Kuba katangale ziphuphu ndi kusala na mitondo zinapangisa Malawi kudusa mmavuto. Izitu zikhoza kumakhala zofanana ndi my ideas ama political analysis ambiri kuti DPP inaononga zinthu zochuluka kwambiri and tonse alliance ikuvutika chifukwa cha zinthu zimene DPP inaononga. Zikonda ngati inu mene munali mboma munalibe chikondi chuma munasakaza kugawana no. Joseph Nkasa oyimba wakuzombayo anasindika kuti umoyo wa Malawi ambiri uli ngati wa odwala amene ali ku ICU komabe ambiri akunjoya ulamuliro wa tonse alliance omwe zinthu sizikutiyendera. Tiyeni tonse tithawire kwa Mulungu, anatero Joseph Nkasa. Komano ngati simunachita subscribe ndipo mukuonera video iyi mutakhala kuti mwachita subscribe, I think chikhozo khala chinthu chopambana kwambiri. Vesi yosiriza Nkasa analankhula kuti iyeyu amakhulupirira kuti yemwe analoza Malawi analoza posisa mpweya kulankhula kuti mosabisa ndiko kuti anatiphwisira. Munthu wina anatiloza koma kutiloza kwake kutiphwisira kuti polamira nkozatiphwisira. Izizi zimene Nkasa akukhulupirira kwambiri. Komanso Nkasa amene akukhulupirira kuti munthu amene anatiphwisirayo ndo wankulu matako muchichewa chake cha ulemu kwambira kuti amene anasisira mpweya dziko lino ameneyo anali wankulu matako chifukwa chokuti I don't know ngati muli okula thupi video isakuilakwireni kwambiri. Izo ndi zimene anthu amayankhula so ndipepese mwapadera. Joseph Nkasa oyimba nyimbo ya Mose Waleroy analankhula kuti atsogoleri onse omwe amalamulira amachoka kumveka fungo limene aliyense amakhala nalo amachoka nalo. I think fungo lomwe akulankhula Joseph Nkasa ndikuba katangale komanso kuzikonda. Anthu ambiri tomukhoza kumafunsa kuti kuba atsogoleri nasama bano palibe mtsogoleri amene anachokapo ku Malawi osaba mwachisanzo. Kamuzu pamene anamwalira anapeza kuti anali ndi chuma chochuluka kwambiri than masalary zake komanso allowance zake. Bakiri Muluzi tonse amene tikudziwa mulandu waja wa 1.7 billion. Bingu anapezekanso ndi ndalama kwambiri so almost like over 60 billion.
Joyce Banda, Cashgate ndi zinthu zinaso zotero. Kunabwera Peter Muthalika nayenso zinthu zake zambirimbiri zadakali mu court. Apapa kwabweraso ndani kodi palabweraso achakwera koma ma mistake ne ma blunders iso kusowa kwa drama so ndo ochuluka. So amene adaloza dziko la Malawi anatiloza pogwiritsa ntchito kusisa mpweya watero Joseph Nkasa. Koma ngati mwayikonda video please subscribe to my YouTube channel. Bye. Titawire kwa msogoleri wa chirungamo.